Оттон оччолорго уонус сылларга бары практически тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт буолла. Вот биһиги алта ынарынахтан практически түһэрбэтэхпит диэххэ наада биһи. Ынахтаах ыал оҕотобун. Күн аайы хотон үлэтэ диэн тугун барытын эппинэ хааммынан билэн таҕыстаам дии. Эһэбит биһигини такайбыт аҕабыт аҕата. Күн эргиринэн хахаһиэринэн Артем, а. Приветствуй. Приветствуй. Да, бу мен студент эрдэҕинээҕи бокса бииргэ дьарыктаммыт табаарым. Манчары. Хайа үлэ хамнас көстөр гер. Грантовикпыт бэйге. Төһө үйөөнү кыстыка килэрдиҥ? Так, бүгүн биһин икки ыанар. Биһин икки ыанар. Арыы сирдэргэ буоллун, ол хайа үрдүгэр даҕаны иһирдэрэ буланнар, бааза туттаннар иһин биир үлэлиир хамсыыр дьоннор быыс хайаҕас буланнар иһин биир үлэлииллэр, онон биһи төһө кыалларынан да өйүү бүтэрэ диэххэ наада. Биир көмүс мэдээлбит ол бу киэнэ. Да. Хоба киэнигэр уонна уоллаах. Наһаа үчүгэй. Уонна Олох үчүгэй, мин дьон баты кайтаатым. Гос Госка петтир. Туох баар бэрэбиэркэни барытын туох баар бэрэбиэркэни барытын ааста. Туох баар анааны барытын ааста. Ну, вообще безостаточный Безотходный. Хатырыгын кытта туһанан, Хатырыгын уонна иһин туһанан. 2023 сыллаахка хэттэ медаль, көмүс медаль ылбыта. Онно быйыл икки көмүс медаль. Биир үрүҥ көмүс уонна биир бронза ылбыппыт. Мигин уже Тимирязевскай аатынан академияҕа үөрэххэ киирэргэ ыҥырбыттар. Хака эрэ тыа сири дьылҕата тыа сирин халаатыттан улус тутулуктаах диэххэ наада. Таба иитиитэ бу хотугу оройуоннарга буоллун, сылгы иитиитэ, ынах сүөһү иитиитэ бу тыынар тыыннааҕы кытта күнү күнү супту өрө мөхсүү буоллаҕа дии. Онуттан бу биһи баҕаһынаабыт диэн бу халаа хүрүн төрүт дьарык симэлийбэккэ ол кэриэтэ икки-үс төгүл эбиллэн технология киирэн, хаҥа тыын киирэн ыччат тыа сиригэр чугаһаан бу биһиэнэ, бу биһи дьарыкпыт диэн дөссө буоллар диэн биһи баҕа санаабыт олоро буоллаҕа дии. Ол туһугар үлэлиир Ол туһугар үлэлиибит. Үлэлээммит туох эрэ саҥаны кэлэрдэрбит, туох эрэ суол-иис, үтүө суол-ииһи хааллардарбыт диэммит үлэлиибит буоллаҕа дии.